makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanwa. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RTN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. This time check is brought to you by Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa ML Willier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na ML Willier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwan ng issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bagong gumagabloom. Charm Fabric, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, bagong gumagabloom. Charm Fabric, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman!
Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahig. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom use. puti ka, white rose papaya, yeah yeah yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asin-Latika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin-Latika ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indoga Boss. Petsa 4 nakita kan bulan na Agosto daw po kita na Lones.
Banya to sa lado technical si Chave na obra, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Malumluman kamugtakan ka na sa tuya pong panahon, sabi ni Aris, tamang-tamang mamiesta. Happy Fiesta dyan sa Barangay Santo Domingo, digdipo sa siyudad kan Iriga, Sinman dyan sa Santo Domingo sa Banuan kan Nabua, Camarines Sur. Ronnie Maestrado dyan po sa Santo Domingo, Nabua. Hindi lang po nag-iimbitar. Di sa siyudad kan Iriga sa Santo Domingo, kadakol po ka na imbitasyon sa kuya. Pamilya Esplana, Pamilya Bristain, si Pinsan Tutoy. Siyempre, yaon man dyan si Clito Rabago, si dating Vice Mayor Boboy Villanueva, si dating Kagawad Dante Oliva, si dating punong barangay Weden Salvadora. Adakol po kundi ang problema kay ni kung high bloodon kita. Tanganing may medyo nagtataas-taas na po sa kuyang dugo, kaya mag-ingat na lang sa mga matatabang pagkakan. Bandang alas 9 in pagkabanggi ka na Agosto 2, ngunya na taon sa San Francisco Catholic Cemetery, Zona 5, Barangay San Francisco, Siyudad kan Iriga. Natiklo kan Iriga PNP ang sarong lalaki dahilan sa pagbalga sa Republic Act 9165 o sa sarong buy-bust operation o pagpapabakal kan ipinagbabawal na bulong. Ini bunga naman kan pinagsagibong anti-illegal drugs operation kan CDEO kan Iriga City Police Station sa mapamayo ni Police Lieutenant Colonel Jeric Don P. Sadya and OIC. Presenting na sa kustodiya naman kan PNP Iriga ang suspect para sa tamang disposisyon kan kaso. Hoy, good morning Mampalan sa mga taga-Banuan ka na Batu, Camarines Sur. Siyempre ki Mayor Enrico Dangkalan. Saka dyan sa Nenyo Jesus, si classmate Etchet Chavez. Siyempre ki Engineer Paulino Laganson. Dyan sa San Vicente Batu. Na lamang kita nagkakahilingan na ako Bicol Party List pala na kasurog sa clinic road trip to Castilla Sorsogon. Igwaposin danin medical mission sa barangay San Vicente sa Agosto 4 ngunyan, Agosto 6 sa barangay San Isidro, sa Agosto 7 sa barangay Makalaya, sa Agosto 8, Barangay Kumadkad. Yan po ang gigibuhon na medical mission kana ako Bicol Party List. Mayong charge free ini. Tara sa Karahayan bot sa Indokan na sinambit ng Party List.
Sistema sa pinaplanong make-up class, kasunod ka na mga class suspensions, pinagalat pa man giraray ka na DepEd, digdi sa probinsya ka na Camarines Sur. Inian na kasunod kan halos sarong semanang suspension kan klase dahil sa nakaaging mga bagyo asin nabagat, pero sigon sa DepEd Camarines Sur, hinaalat pa man giraray nindaan pinal na kasuguan sa magiging sistema kaini. Sigon ki DepEd Camarines Sur Division spokesperson Attorney Salvador Pilingon, pinagsambit na kaipuan mapanuan ang number of school days. Duwang sistema ang pwedeng mangyari, magdagdag nin oras sa klase o magkaiguan nin eskwela sa nagkapirang mga Sabado. Camarines Sur subuot dikit sa naman ang face-to-face classes suspension asin karibay digdi yun distant o modular learning. Sa kapag arog po baga kayo ning nagdadangadang naan bulan ka na September, nagkakaigwaman talaga po baga nin make-up classes. Kung minsan nga ni nagpapaklase nin Sabado, in connection kan Peña Francia Festival, ta pag traslasyon, kung minsan half day. Pag pluvial, lo mismo. Pag military parade, kaito, nagarumduman ko, may mga holiday pong pinagagigibo ang Department of Education. Di po sa Rion kan Bicol. Kundi ngunyan, garo, dahil naman ito nangyayari. Dahil naman na tinutubod na gayo, kan iba. Ano, nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Salamat kami, Karondang Philip and Baray na agad kapos mga parantada yung ganyan. Uyang Bareta, huli sa aktong pagpapabakal kasi pinagsutulan na illegal na dronga. Ang sarong lalaki di ba sa pinagtagibong operasyon ng autoridad sa barangay San Carlos, Sibira, at ang doan ay pandang alas 9:41 ni pagtabanggi na nakaliit sa Aldao o katapos sa 1-2025. Tarik overman sa prospect ang napapapakete ng Cebu na tinatayan sa kantidad distance of 4,000 pesos. Nasa Dirac NPS ng unyan ang prospect na maatubang sa kasong pagbayula sa Republica 9165 on comprehensive dangerous contract of 2002. Yan muna ito yung bigdang Bareta sa lado lokal sa Barkada Karonda, Jonathan Oliva, reporting. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Bilang ka na mga puunin kahoy sa siyudad Canaga, nakaipuan puro tulon na nagdadakol. Nagdadakol ngunyan ang bilang kan mga kahoy sa siyudad Canaga, nakaipuan ang putulon dahil sa delikado na ini sa publiko asin sa mga residente, lalo na itong harani sa mga kaharungan, eskwelahan asin mga commercial establishments. Sa ginibong pag-inspeksyon kan City Environmental and Natural Resources Office asin kan mga personahe man kan DNR Sinro, Iriga, nakapaglista sindanin sa 67 hazard trees na nakatagamang putulon depende sa special tree cutting permit na itatao sa inda. Ano tataga Iriga pa? Makunyan kan mga punin kahoy sa siyudad Canaga, dapat taga-naga man. Daw mayong Sinros, siyudad Canaga. Ang mga inian nasa mga barangay kan San Felipe, Pacol, Carolina, San Isidro, Carayan, Balatas, Concepcion, Pequeña, Concepcion Grande, San Mandel, Rosario. Sa pagkikipag-ulay kipunong barangay Julio Cesar Sanchez, kana barangay Dayangdang, asin sa iyang nabanggit na dakol man ng kahoy sa indang lugar ang nasa arog kaining kamugtakan asin delikado.
Uya pa, pagdagdag ka na purpose beneficiaries dahil pa mangyayari sa ngunyan sigon sa DSWD Bicol. Nakul pa man ang mga gusto pero sa ngunyan dahil pa man mangyayari ang pagdagdag kan mga beneficiaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o purpose iniyan na sigon sa Department of Social Welfare and Development DSWD Bicol. Yan tras na pigalat pa ng implementasyon o dalagan kan Philippine Statistics Authority kan Community Based Monitoring System o ining CBMS o Republic Act number 11315. Sa forum sa Camarines Sur, sinabi ni Project Development Officer 3 Mark Jemro Villena na head kan Policy Development and Planning Section mayo pang registration sa purpose. Kan matapos na ang listahan talaan kan mga pamilyang nangangaipos in dating pinagbasehan kan mga magin benepisyaryo kan mga programa kan DSWD. Kapera kay ni pwede man subot i-report sa DSWD ang mga daay naman dapat kaibahan sa programa. Pinagsiguro man ni DSWD Regional Director Normal Laurio na daay na pupolitika na pagkakabali sa listahan dahil dakul sa masusing o nag-agi ini sa masusing assessment kan mga enumerators as in mga households. Diyan man po sa Banuan ka na buhi Camarines Sur, sabi ni Vice Mayor Christian Etsepari. Igot nindang i-implementaran na pandadakop kan mga layas na ayam nagbabaray-basay sa tinampo na iyo subotin niyan nagiging kausa kan mga aksidente sa bihikulo. Sigon sa Vice Alcalde kan Banuanin buhi, magtatausindanin mga panggakod sa ayam uman sa mga may sadiri kaya mayong rason subuot na dai igakod an sa indang mga ayam na nagpaparabaray-basay sa tinampo na iyo ang nagiging kausa kan anuman na aksidente sa bihikulo. Ang puan na pangapudan ni Vice Mayor Christian Etsepari kan Banuanin na buhi. Magre-relibot-libot ang grupo na Vice Mayor tanganing aramon kon sa ng mga barangay ang nagpaparabaray-basay ang mga ayam na delikado po sa mga motorista. Yan ang pangapudan duman sa mga pit lover. May mga tamanin ayam na dai pagparabutasan tanganing dai iyan darakupon dai mataymingan kan grupo ni Vice Mayor Christian Etsepari kan Banuanin buhi. Tatawan na nga ni sindanin mga gakod kung dai pa igakod. Baka pwedeng an may sadiri nan igakod. Ay nagsusubalang kita minsan mga sungkailan man po an igwang mga ayam sa barangay. Yan iba man, pinaggagapo, pinagtatataga, pigtutusok an ayam, pero kung madakop man kamo, kunyan yan, animal cruelty, pwede po kamong kasuhan, kastiguhon. Ni ba kaya gustong pulutanan an ayam, pero sala. May mga lepo na manunungod sa dadakop nin ayam o kaya day pwedeng isugan taan ayam na. So gustong sabihin milita nagbabaray-basay pukpuko na lang o gadanon tapos pulutanon. Yan po sa Santiago digdi syudad Caniriga po dyan nagkapirang mga persona na pwedeng kasuhan in animal cruelty. Amak mong pigpaparatusok-tusok an ayam nabidyohan pati. Maglikay po kamo ta oras na abuton kamo. Dakulang kaso po yan bako sa nang baga basta-basta magkakaigwa pa kamo nin penalidad pwede pa kamong makulong.
Saan paggagadan po ni ayam, bako ng basta-basta. Siyempre, may kaakibat man yan. Although, yan po rungaw, dahil man yan pwedeng pulutanan o kaya pukpuko na sana. Diyan sa Barangay Santiago, dapat maghiruman ang mga barangay officials. Dapat digdi sa mga nagbabaray-basay na ayam. Saan ibang mga tao dyan, kung minsan iba man. Pakiayam. Ang triste pati, pag nakakakanan ni ayam, nagkarurungaw. Bako sa nang suayam ang narurungaw, pati sa tao. Pag nakainom na ng agwa di pataranta, nagkakanin ayam, rungaw naman sa tao, nag-iiriwal. Pati po yan ang gibuhanin medyos kan Barangay Santiago sa paagi ni punong barangay Manoy Digoy Salcedo. Hero, kisi-kisi. Masakit po yan. Mga, kumbaga, dahil nindo pagtulira ron. Tapos mga basura pati. Minsan, pigpapara kalkal kan mga ayam. Itong iba, mga pamper, sigwa pa nin mga ati nin tao. Siya na duman sa mga nagkakakan. Masakit po pag-arog kayan. Mauli so ayam. Bang lain na kan parong. Igwang mga masakit kayo ni. Pero igwang barangay officials dyan. Iyo pa nagtutulirar. Aning pagparaapon ang mga pampers dyan sa gilid kan. Irrigation canal. Dapat po ang barangay igwang basurahan. Saka kagawad magpaarog. Minsan kaya pasaway ang iba pong kagawa, di pa nagpapasaway sa barangay. Apat niya ni kamuan magin pangaruga na day magpara apunin na basta-basta kung sa-insain sa nanin basura. Field Report! Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat, Karondang Philip. Nakapatulis ng 5 rockfall events ang Pibok ang payon sa nakalis na 24 oras base sa report ng ahensya ang ng pagtaas kunyan ang Agosto 4, 2025 na sa 744 tonelada at sulfur dioxide flux kan pati naman sa pinaka-uring monitoring ng ahensya ng July 20, 2025. Uminabot naman sa 500 metros ang nangtaukan flug sa bulkan na nasa kataptaman na pagsangaw at inapadpad sa subaka na parte asitman igwanit pamamaga sa bulkan sa Punyan District. Sumana ipinagpapangalat ang pagpalaok sa laog ng 6 km permanent signal zone at paglupad min man na luna na pa na duro sa ibabaw kan bulkan. Pagramdaman ka na hens sa publiko na posibleng mangyari ang sting o phreatic explosion sa bulkan o magkagwa ni rockfall haliman sa bulkan mismo sa pangakan bulkan. Pwede man mangyari ang pagbulos ng lahar o nigwa ni labi-labing paturan. Yan ang patuyang ng kabarka sa lahat lokal. Kabarka ng Ronda, Jonathan Oliva, reporting. Field Report! Balik po kita digdi sa tuyang programa. Ipapahinanog niya ito ang mga pahayag ni Vice Mayor Christian Etsipari kana banwaanin na buhi. Dapit digdi sa pagbabawal na pagpapabaray basay kan mga ayam sa tinampo. Uya po sa iyang mga pahayag. Mag-aanap kami nin paagi kung paano po kami makabakal nin mga panggeud para ipakita ta na baga lang kita puro sabi kundi ako kita aksyon na pigibo kung paano ta po mabawasan o maudaan na aksidente dito sa banwang kasabay rin ito. Yan ang parte sa nakan mga pahayag ni Vice Mayor Christian Etsipari na banwanin buhi. Dapit sa pagpapautob ka na mga ordinansa na nagbabawal sa pagparabaray basay kan mga ayam dyan sa sinambit ng banwaan asin sinda may kampanya dapit sa bagay ni ini. Aso mo, itali mo. Pero man sa na ayam mo, igakod mo.
Magin responsable po kitang mga paraataman nin ayam. Ta yu po yan an saro sa nagiging kausa ka na aksidente sa bihikulo. Tadyan ka sa Banuan kan buhi sarong pulis Pasay an nakabudal nin ayam an binawian nin buhay nagdyan sa Banuan kan buhi. Siya po na aksidente sa barangay Sagrada nakabudal nin ayam kan nagtalikod na aldaw. Kaya ngunyan, mahigpit na ang opisina kan vice alkalde, ang lokal na gobyerno para ipautob ang kampanya laban sa mga nagbabaray-basay na dayo sa tinampo. Sabi kan iba, dayo, damayo. Masakit yan, nagsisix pan mga ayam sa tao kan tinampo. Bangan pan iba burarat na ang mata. An iba man pati, pinupukpok ang ayam pag nagsisik sa tao kan tinampo. O, saro yan na animal cruelty man giraray po yan. Awaro ka yan, hayop na nga ni. Hinahayop pa manin doon, iba. Kung minsan, mga terror man sa ayam. Dawa po yan ayam, magin, kunyan man kita, may kasabihan baga, be kind to animal. Tinanggal naman sa posisyon ni US President Donald Trump ang economic official na si Erica McEntarper kan Commissioner of Labor Statistics hali sa mga akusasyon na minamanipula kaini ang mga datos kan mga trabaho sa nasyon na pinagladawan kan presidente kan Amerika bilang pamumulitika sa iyang administrasyon. Ang pagtanggal sa US official kasunod kan sarong barata na nagpapailing nin pagbaba sa job market duman sa Amerika. Bagay na dai nagustuhan ni Trump asin sinabing peneke ang mga ini nga ni magin maraot siya asin ang Republicans. Sigon sa pinakabagong datos sa Department of Labor kan American pagdakul kan mga trabaho kan Hulyo mas hababa kaysa sa pinaglalauman na 73,000 na mga kadagdagan sa trabaho. Natikos man kan mga kritiko si Trump sa pagpapatalsik sa economic official kung sa'y nagsabing ang pagtanggal sa posisyong kaini nagpapailing nin maraot na halimbawa kan pagin authoritarian countries kan Estados Unidos. Asin ang pagiging sarong democratic na nasyon. Kinondinarman kan National Association for Business Economics o NABI ang pagtanggal ki McEntarper asin tinawan doon ang mga pagbabago sa mga numero kan trabaho. Iyon parte sa nakan kinakampang kan ahensya sa gobyerno siring kan Bureau of Labor Statistics. Yandras tando padagos man na naglalao man Federal Reserve na magsasagibon in mga bagong lakdang ang gobyerno nga ni masimbagan ang pagluya kan ekonomiya mantang nagpapadagos ang mga taripa sa iba pang mga angat ekonomiya kan Amerika. Good morning sa Unified School Batch 7. Si Kur Joseph Panganiban Epres dyan sa San Miguel, di po sa Ciudad Can Iriga, asin man ki Richard Epres. Si Jeme Epres sa pamilya Epres. Siyempre ki Emily Tariman Aquino, di po sa San Roque. San Roque or San Miguel sa Springfield. Pa pig sunad naman girara ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez an resolution na lay na obhatong matawa anan nin hazard pay kada bulan ang mga prosecutors. Ang House Bill number 2664 nakatagam magtaon na 5,000 pesos na hazard pay sa mga taga-usig na nagkakapot niyan paligrusong mga kaso sering kan mga paglilitis sa inquest pangenot na investigasyon asin mga pag-uusig na igwang kinaaraman sa terorismo.
illegal na droga, pandarambong asin ang korupsyon, laundering kan mga kwarta asin iba pang delikadong kriminal na pagbayular. Kay riba sa mga co-authors kan nasambitan ng resolution sin dating og party list representative Yeda Marie K. Romualdez, Andrew Julian K. Romualdez asin Jude Asedre. Penuntuman kan mga kongresista an mga prosecutors an permian na target kan mga igwang maraot na intensyon. Sakop kan resolution ang mga prosecutors sali sa Department of Justice, National Prosecution Service na nagkakapot nin mga high-risk cases kay riba na ang mga embelto sa national security, transnational crimes and environmental offenses. Sakop man ang mga prosecutors na naka-assign sa conflict areas, calamity areas, sin mga isolated assignment. Malinaw man sa nasambitan ng resolution na tax exempt ang ipigsusunod na hazard pay. Bukuan man ang pundo kay ni sa Department of Justice as in ibubugtak ang tauna na budget halis sa General Appropriations Act. Kumpiyansa sa si Romualdez na nasambit ng resolution iyon na magsusuporta kan mga miyembro kan 20th Congress. Hoy, congratulations man sa PICAD PNCO kan buhi MPS, formal na pinagbisto bilang outstanding junior PICAD PNCO sa enterong riyon digdi sa Bicol. Sa irarom ka na pamamayo ni Police Major Kenel Tanchado, ang acting chief of police kan buhi Municipal Police Station, liwat nag-ukit niya na onra ang buhi MPS matapos bistoon si Police Staff Sergeant John M. Ken bilang Outstanding Junior Police Community Affairs and Development PICAD PNCO kana Police Regional Office 5. Pinagtawaan si Police Staff Sergeant Ken kan medalya nin kasanayan sa ginibong 30th Police Community Relations PCR month culminating activity na pinagsigibo mismo duman sa Camp General Simeon Iola, Legazpi City. Ana pagbistong iniiyon bunga naman kan sayang natatanging kontribusyon sa pagpapakusog kan koordinasyon kan kapulisan asin kan komunidad sa Banawaan kan buhi asin sa lambang kaibahan na nagtatrabaho na in pagiging honesto asin sobra pa kayan para sa mga namamanuan kan buhi na badagos na nakikisaro o nakikisumaro sa kamauutan kan PNP. Patunay na ini na pag may tiwala sa kooperasyon ang lambang saro, sabay na makakamit ang katuninungan asin kauswagan. Kaya congratulations sa sakuyang amiga si Police Staff Sergeant John Akien sa pagiging outstanding PICAD. Hoy, kumusta man pala dyan sa Banawaan ka na Baaw Camarines Sur? Ki Konsi CY Malasarte sinman ki Vice Mayor Jonathan Cuyahon Cuyatan. Siyempre ki Consyal Galibayos. Pa, digdi sa siyudad kan Iriga, nakaresibin in sanggatos mil de pesos sa NCSC. Si Epipanya Villanueva Aguilar, sanggatos anyos, residente kan Barangay Santo Niño, nakaresibin in sanggatos mil de pesos na cash incentive halis sa National Commission on Senior Citizens sa irarom ka na Government Centenarian Program.
na awarding pinagsagibo sa Office of the Senior Citizens Affairs OSCA pamamayok ni Perfecto Gascon as in Marjorie Terrano sa koordinasyon man kan NCSC Project Development Officer Ropa Banastao and personal na nagbisita sin nagtaukan award na cash incentive. Si Mayor Rex Oliva man personal na pinagpaabot sa iyang greetings as in appreciation kay Mrs. Aguilar na pinag-recognize sa Erga Centenarian Citizens na nabubuhay ngunya na henerasyon. Centenarian program iyon nag-grants kan financial incentives sa mga Pilipinong nakakaabot sa edad na sanggatos. As in pigre-recognize man ini ilang longevity and contributions sa indang pamilya sin komunidad. City government kan iriga sa pagikan Oscan Padagos na ipaprioritize ang kapakaanan kan senior citizens asin sisiguraduhon ang rekognasyon, suporta sa mga dedikado asin nabubuhay pang pamilya asin komunidad. Kaya congratulations Nana Panyang kaya Lola Panyang kung sa ano yan ang Panyang baga iyo yan so ano yan pang baak nin kahoy. Kumbaga si Lola Panyang natawan kan sanggatos mil de pesos ali yan sa NCSC. Congratulations sa imo. Sana dahil mag-iriwalan pamilya. Taon minsan pag natataon sang gatos mil, so pamilya nag-iiriwal na. Kung paano, pag-iiras-irason, yan po ang problema kayo ni. Ikaw ang mga istorya kan dyan nga sa Santiago, nagdisunad kan iriga. Imbis na maugma sa pamilya, ta nakareceive, pagkagadan, na nag-iiriwal na. So mga magturugan kung paano sa pagbanga-bangan sang gatos mil. Ako mong pagiging nag-ataman kaya mama, ako nga dakol ay pambira pag-arog na po kayan. Dapat pakinabangan kan pamilya na bakong pag-iriwala na siyang gatos mil. Sala po yan. Kumbaga, tinatawan ka mong insentibo, maging maugma sa pamilyang binayaan. Bakong imbes na pakarayon, so pag-irasiras, mayong api. Igwa na lugod na api. Hindi po ang masakit kung arog na kayan ang pamilya na pag-abot na sa bagay, normal yan. Di sa kinaaban, ining mga manamana, ang binabayaan, kan magurang. Doon minsan, igwa man dyan na tuso, na tugang. Ay ako ngayon lamang, ako ba ngayon nagpara si kaso, digdis sa tuyang magurang, yan ang problema dyan. Dapat magin pair ta anas man kamo ipinangaki kan magurang nindo. Anas man kamo sinirbihan kan magurang nindo kun sa lalaki serbidor. Sa babae para luto kan pagkakan. So sabing ilaw ng tahanan. Man kan iba ay ilaw nga kan tahanan karon nagdadakol. Harigi man niya kan harong solo-solo. Kaya palanda kadakol na nakapalibot sa ilaw ng tahanan. Ayan man minsan kaya kung sa ilaw ng tahanan talagang nagkikilyab so pormahon. Bako na yan. Kay puwang yan, bako ng ilaw. Kumpigdo doda na permino mystery kanya milita ilaw ng tahanan karo kadakol lang ooro aligid sa imo kung magayon-gayon man so ilaw ng tahanan kaya naiilawan. Yan ang problema dyan. Ako na yan ilaw ng tahanan. Iba pati kadakol kolorete sige ako mga bistado ilaw ng tahanan ang lipstick nang ibog na. Kuan pormaon perming at okay lang yan magporma pero bako man itong grabe na minsan nadoda si mister ano nangayagom ko nita medyo may edad na nga pero ang pormaon laro pang DC pa sana
Yan ang problema. Iyo po yan ang ginigikanan kan iriwal kan mag-agum. Saka nga may pigpapara pormahan ini. Yan, tapos pag-arog na kaya ang ilaw ng tahanan. Siyempre, kada akong mauro alagid na perming maliwanag, maliwalas ang formada. Ay, pambira. Kung arog na yan ang ilaw ng tahanan. So, harigi, maraot na sa tatrabaho. Kumbaga, boroktot na. Kung sa ano yan sa Kadlagan, sa Kanyugan, boktot na kakakawit. Si Mrs. man, nagray na kabuhay. Sige na, puro-purma. Bako yan ilaw ng tahanan. Paribok yung kanta, kan pamilya. Kumbaga, gulo ang nakabuton. Nagpapakonsilo sa nakita. Yan po, minsan nangyayari yan, realidad sa sarong pamilya. Nagnahiling mo nga ng perming koloretes, si Mrs. Ay... ang lalaw kon perming nagpupula-pula ang toka. Iba ang dalagan kaya. Tapos perming nakapurmada ay talagang madoda ang sarong mister. Risado man baga. So tamang porma lang. Ako nga ang idolo ko sa babae. Basta kunyan lang. Dawa dahil gayong koloretes ang lalaw kon. Basta simple lang. Tamang porma lang, nanibala namang ka mga showy. Maray kung artista, normal yan. Ang make-up, dawa yan, naghiribog na. Napapagayon sila sa make-up, yung problema. Pero kung simpleng tao ka sa naman, nananap buhay mo, kasimple man, tapos ang pormahon mo, daog mo ba sa perming executive? Ay, makadudaan hiro-hiro pag-arog ka yan. Ano na si Mrs. Aray kung ang makahiling sa endo si DJ Mandita, clean living. Matulang ka, clean living kaya. Ay, pambirang buhay tayo ni. Minsan, digdi po sa kinaban, simple sana ang buhay. Pag nagpapamilya na, ay palabi-labi kan, sobrang forma. Kumbaga, idusay tanan sa tuyang buhay sa pagpapamilya para sa mga aki. Kung so aki mo nga napapabayaan ay nakakapurma. Ikalugod na magurang, dinaog mo sa purma so aki mong nag-ieskwela. Yan ang difficile dyan. Kaya simpleng buhay sana. Basta matustusan mo ang pagbuhay kan pamilya, mapaeskwela mo, taon mo nin pagkakan. Kaso man pormadong maray si Mrs. o si Mr. So aki nga ni pinapabayaan. Nakakapag-eskwela nin tol-tol da ultimong ibabakalin uniform pinagporma kan magorang. Yaon po dyan ang problema. Maray kung perming membros kan purpose. Yan problema nga ni. Ining mga membros man kan purpose, napapabayaan na lugod so mga aki. Imbis na duman magdago so pundo kan purpose sa pagpapaeskwela, dumana sa magurang. Sige sanan mga pasiram-siram kan iba. Hayahayan buhay. An iba pa, surugal-sugal pa, pairinom-inom pa. Yan po ang problema. Kaya dapat saraon man na marhay ining Pantawid Pamilya Pilipino program na ini. Kung pwede, tanggalo na itong mga yan po may mga requirements man baga na sinusunod ang DSWD, pinapautob. Pero kaya nagkakaigwasin danin mga community service. Kung yan po nauutob, kung sarong miyembros ka na purpose, pwede siyang tanggalo na. Tapos kung ang mga akin niya dahil nag-i-eskwela nin tultol, ang rason, ngaya so pundo, yaon sa muya. Bako nang para sa pagpa-eskwela, pinaka-purpose po kan Pantawid Pamilya Pilipino program. Educational assistance po ini, bako ining for the family. Pilita Pantawid Pamilya Pilipino program para sa pamilya na ay ini po nasa sala ang ibang mga miyembros kan purpose. Ang paghuna ninda, pantawid na kan sa indang pamilya, pambuhay na kan pamilya, bako.
kasino sa naman kung niisipon ang itinataong para sa mga miyembros ka na purpose ining pag nagpipi out. Nga ni dyan nagsisingkumil ang sarong pay out. Kaya dahil man yan po makakatapar sa pagbuhay kan pamilya kung niisipon. Iyan, ang purpose kayan para sa pagpapa-eskwela kan sa indong mga aki pun elementarya hasta high school. Kapag college na nga ni baga dahil naman sakop kan purpose ang pagpapa-eskwela sa mga nasa kolehiyo. Hindi po ang maintindihan kan ibang mga kababayan niya to. Yan, kumbaga, kwarta kan gobyerno, dapat mapakarahay man. Minsan, ang gobyerno, grabe na po ang utang, kita man ang mga namamanuaan, gusto sana para ayudahan, ani ba? Yan po napapasala kung minsan ang ibang mga kababayan niya to. Ang paghuna ta, pagpapara ayudahan na sana permi kita kan gobyerno, para mabuhay. Ba kung arog po kaya, hindi kita magparaasang gayong sobra sa gobyerno na perming ayudan itatao. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Kaya antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Nakagain ka sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas sana, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. Kung gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections, gamitin dahil mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Oh, no! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m.
Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmart, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa Gungunyan. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa ML Willier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na ML Willier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Hoy, good morning man dyan sa Locks Trading kay Engineer Melchor Nacario Jr. Yan sa tuyang amigo na automatic. Ka dyan sa Bicolandia Aluminum and Glass Supply. Kay Madam, asin man kay Sir Arnel and Madam Helen Tan. Na LTO po digdi sa Siyudad kan Iriga na mas lalo pang pakukusugon ang local partnerships para sa safe na pag mamaniho sa tinampo asin marahay na serbisyo ninda. Nagtalikod na aldaw ang LTO Iriga District Office sa pamamayo ni Chief Glenn E. Mancera, kaibahan si Assistant Chief Cesar Byron E. Sias. Nagkaigwanin na koordinasyon meeting sa sindang mga aktibidades na kamauutan iyon ma-improve ang serbisyo sa transportasyon sa Iriga City sakop kan Camarines Sur. Hindaman ang nagkortesikul ki Mayor Wilfredo Rex Oliva sa tuyang alkalde asin
diskutir an dapit sa nagraraning schedule para sa mga license plate distribution. Kasi masecure an suporta kan LTO para sa pagdiseminar kan informasyon kampanya. Si Alcalde Oliva nag-aprobar ka na paggamit kan lead billboard as in Iriga City Plaza para i-broadcast na road safety message ang mga road safety messages as in plate distribution updates as in inisyatibo na makakatabang sa pahiwas kan public awareness as in sa indang timely information dissemination for motorists. Department of Public Works and Highways nagkondukta man ng ocular inspection sa LTO Iriga sa indang opisina sa Barangay San Isidro. Tanganing i-assess ang prosopwestong rehabilitasyon ng mga plano sin infra improvements para man sa mas lalo na maging functional, accessible and facility para sa mga kliyente at empleyado. Kadagdagan padigdian LTO Iriga nag-convene asin nagkaigwanan coordination meeting sa Tricycle Franchising Office kan Iriga City tanganing i-finalize ang preparasyon sa dadangadang na mega plate distribution event para sa mga miyembros kan Tricycle Operators and Drivers Association o ining inapod na tuda. Inisyatibong ini nasa linyaman kan direktiba ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr., DOTR Secretary Benz Dizon, asin man kan LTO Assistant Secretary Attorney Vigor D. Mendoza the second. Na highlight iyo ang leadership of LTO Region 5 Regional Director Alan Castellanos and Assistant Regional Director Vincent Nato and promoting strong interagency and LGU collaboration. Together, the agency aims to deliver responsive, accountable, and people-centered transportation services for safer roads and a more efficient public service. Di nagrahay na. Alam, so plaka ko bagang bago, uda pa. Ano daw ang masabi kayo ni Sir Glenn Mancera, ang LTO chief kan siyudad nin Iriga. Iguana pating warning ang LTO na dadara ko po na pag-abot kan katapusan ito pong mayo pang mga bagong plaka. Dan problema sa distribution kan LTO. Kan makaulay ko Sir Jerry Navarez ang LTO chief kan Ligao City sa probinsya kan Albay, dahil ngayon pwedeng ulangon itao na ngayad ang mga plaka. Dawa ngayon mahuri na ang proseso kan sa kunyan baga itong tana-i-rehistro na ang proseso para sa pag-deliver ka na plaka. Minsan kaya buntulon man na nila ibang opisina po kan LTO. Bagay, dahil ko man masabi, dahil ko pa man nga ni na kaulay si Sir Glenn Mancera ang LTO chief kan Iriga, kaya lang pwede na po yan i-distribuer ang mga bagong plaka para sa mga motorista o sa mga nagmumotor asin man trimobile. Kaya na magparalat na darakupon pa kan LTO ang mababasol ka mo na nasa LTO pag-arog ka ng sistema. Kan saro, binag-textan ako kan sarong empleyado kan LTO Iriga, okay na. Pag-abot duman, ay pambihira. Bubuyo sa nanindo, pinapauyo sa nanindo ang tao. Upong arog ka yan, magsabi ka, magsadyusan ka, muta napiperwisyo panindo, hihingo dapat kay ni makaulay talaga si LTO Chief Glenn Mancera kana siyudad po nin Iriga.
architecture as a visual art and buildings speak for themselves. It should reflect its time and place it as part of timelessness. Ali po yan kay Architects Sopronio Sani Maestrado. United Architects of the Philippines, UAP, the official organization for Filipino architects, stands as a pillar of integrity, service, and excellence in the field of architecture. Guided by commitment to God, country, and the profession, UAP upholds the highest standards of ethics, creativity, and national pride. UAP Regional District B5 proudly encompasses several active chapters across the Bicol region: Legazpi Chapter, Camarines Sur Chapter, Iriga Rinconada Chapter, Daraga Cagsawa Chapter, Tabaco Chapter, Daet Camarines Norte Chapter, Rodeo Masbate Chapter, Ligao Chapter, Sorsogon Kasangayaan Chapter, Catanduanes Chapter. We extend our heartfelt congratulations and best wishes to the outgoing and incoming district and chapter officers recognized during the recent turnover and joint induction ceremonies held last Sunday, July 27, 2025 at Bagasbas Lighthouse Resort, Daet, Camarines Norte. May your leadership continue to inspire and elevate the architectural profession in the region and beyond. Yahoo! UAP Iriga Rinconada Chapter. Why are there no architects in heaven? Because Jesus was a carpenter. Yan po. Ali po ang mga mensaheng ini kay dating konsyal Architect Sani Maestrado kan siyudad po nin Iriga. Tatry ko kutang makontak si Mama Ria Matukad an Comelec election officer po ka na Banawanin ba o tiga po kita mga importanteng ihapot sa iya kundi busy bagaan linya. Di man sa ipinagtao sa satuya ni Mama Attorney Cinderella Pereras Lozano an Comelec election officer ka na siyudad po nin Iriga dapit sa voters registration na pinagpunan na kan pet sa ONU.
Ngunyan na bulan sin matapos ini sa Pizza Jess. Kaya duman sa mga maparehistro pasana para sa Barangay Asinman SK election, magparehistro na po kamo. On alas 8 nin pagkaaga hasta alas 5 nin pagkahapon o aldaw. Sabado asin Domingo kaibahan na. Duman sa mga maparehistro, mga mapabalyo kan sa indang pangaran na sin status, correction of interest, reactivation, inclusion of registration of records and reinstatement of name in the list of voters, transfer from foreign post overseas absentee voted or absentee voter to local. Updating of records of PWDs, ICCs, and members of IPs or Indigenous Cultural Communities, ICCs, and any other member of vulnerable sectors. Po ang mga kaipuhan para kamo makapag-parehistro. List of valid identification documents. National Identification Card under Development and Identification System o PELSES. Postal ID, PWD ID card, Student's ID card or library card signed by the school authority, Senior Citizens ID card, LTO driver's license, student permit, NBI clearance, Philippine passport, SSS, GSIS ID or other UMID card, Integrated Bar of the Philippines IBP card or ID card, license issued by the Professional Regulation Commission, Certificate of Confirmation issued by the National Commission on Indigenous Peoples in CIP in case of members of ICCs or IPs. Any other government issued valid IDs. Barangay identification, certification, community tax certificate, cedula, and PNP clearance shall not be honored as valid identification documents for purposes of registration. Kuya po, ano po ang sa inyong mga gigibuhon duman sa mga first time voter nyo registration. 15 to 17 years old, bring birth certificate or validated school ID for school year 2025-2026 with date of birth clearly indicated. 18 years old and above, bring valid ID. Barangay ID certification clearance will no longer be accepted. Reactivation, only for those deactivated for missing 2 consecutive regular elections, bring valid ID. Change of civil status, corrections of interest. From single married, bring marriage certificate. Wrong birth date or wrong spelling or name, bring birth certificate. Married to single, bring Senomar or court documents to justify the change of status. For transfer of registration record, only transfer from foreign post to local will be accepted during this period. SK voters, take note, if you are turning 15 years old on or before December 1, 2025, you can register for the SK elections. Important reminders. If you lie about your existing registration, your application will be deleted and you may face criminal charges like perjury. Take note, you cannot transfer registration from local to local within this period. Kuya pa, voter registration, step 1, valid ID, tapos step 2, interview, step 3, application form, step 4, verification, then step 5, biometrics, then step 6, acknowledgement stub, na yan nagpapatutuo na kamo nakapag-rehistro na. Kumbaga, success.
Ibaman ang pagpupugay asin pasasalamat kay Sir Mariano B. de Guzman halis sa DepEd sa Siyudad Pucan, Iriga. Kulan pasasalamat sa indong kahangahangang pamamayo sa Siyudad kan Iriga bilang taga-pamanihalang pansangay kan mga eskwelahan sa laog nin 2 taon. Nasa indong matatag na paggiya, malinaw na pananaw asin day matatawadan na dedikasyon asin nagserbing buwaran asin inspirasyon bako sana kan mga paratokdo asin empleyado kundi sa enterong opisinang pansangay kan mga eskwelahan kan Siyudad nin Iriga. Sa indong pangyanot sobra pang nagin higot ang kultura kan kausayan, malasakit asin pagbubuklod sa samuyang linyada. Tunay kang nagin ilaw na naggabay sa samuya sa dalanin pagbabagwasin pag-uswag. Alis samuyang puso ang taos pusong pasasalamat, pagkamot asin pagpupugay, halis enterong pamilya kan Schools Division Office ka na Siyudad nin Iriga. Mabuhay ka. Sir Manny de Guzman. Ang nakaribay si Ma'am Maggie. Si Ma'am Magnolia Pajardo Brioso. Hindi ini ibaman ang pag-uugali. Abang lupit sa mga teacher. Sponsorin ni bayan mabuot ini malupit sabi kan ibang mga school head. Saka sabi po kan ibang teacher ta kaito nga ni assistant superintendent pa sa ni digdi Siyudad kan Iriga. Nag-o-observe duman sa Kuyang Madihon na teacher sa advisor sa grade 6. Diyan po sa Santiago sa Siyudad kan Iriga kaya iba naboboysit naman ibang mga school head amo man nga di si madam. Para igpitan nga kaya nga ni igwanganing pero teacher gyud to o estudyante nag-suicide. Kaya may memorandum baga ana DepEd si Regional Director Dr. Gilbert Sadsad kan DepEd digdi sa reyon kan Bicol na day pakaigpit. Lalong-lalo na pag-abot sa ano yan karon napipressure na bagan aki. Kaya ko bagang mga nag-suicide, buwang istorya, digdi sa Siyudad kan Iriga, na sarong magraduar ka ito sa Bicol University, babae. Aki pati ini ka na saro man na halangkaw na opisyal kan DepEd digdi sa Siyudad kan Iriga, dahil lang nakapag-submit itong sa iyang thesis writing. Kumbaga requirements kan Bicol University. So problema ay nakayanan tan paghuna kan magurang na maestro makakagraduar na so sa iyang aki. Makakaiba na duman sa mga magraduar. So problema day na ginibo so sabing thesis writing. So sa iyang thesis sa kumbaga requirements po ini sa pag-eskwela kung ika magraduar sa college. Kaya pero nagsinter itong aki ito para taraman kan magurang na maestro man ano nga taday ka makakaiba o nagbigti baga yan po ang dakulang problema babae kaya day pagpressuron pati ang teacher pinipressure dapat niya arog kayo ng assessment kan Iriga maluya sa mga performance pag-abot sa pagkanood kalidad kan edukasyon kaya ini dapat magserbing leksyon ini sa mga paratukdo tapos sa mga halangkaw na opisyal kan DepEd kapag binawian na po nin buhay ana tao dahil naman nindo maibabalik di pati sa Iriga igwadigding mga istorya kaya ito kan panahon maestro na nag-training kunyan siya supervisor sa math nag-training da pig para kunyanan man itong sarong kaibahan niyang maestro man reservist talangkaw na opisyal sa Ariscom ay mag-training ka ta mas maray nga ang sweldo kung ika nga mag-training
kapag ka-army, pwede ka ngayong maging colonel, 4 pledge. Susiste, siguro maluya man ang resistensya. Kung baga mayo ng training, ito, kaklasmate ko nga nito, dati nag-opisyal sa ROTC, dyan sa UNEP, kampanahon. O imbes na kunya na mag-leave, ito pala, awol. O, naaraman ni Konsyal Rosorolpo. Inareglo ba ito? Takunday, mayong marireceive. So, maestro, itong supervisor. Kaya inipuan masakit. Kumbaga, may mga kalukuhan na pinagigibo man di sa DepEd Erga City Schools Division. Kung arog kayan na hirak man duman sa maestro, pinaluwas na nakalib, ito pala awol. Tapos igubagayan mga medical certification na nagpapatutuo na physically fit kung ma-training ka, baka dahil ito nag-agi duman. Kumbaga may koneksyon. Yan po ang dipisil pag-arog po kayo ng sistema. Ang paguna kan mga opisyal, pasil sana. Ang mga gibong arog kayo ni. Pero pag abot na kung dahil naariglo, dahil makaka-receive lamang itong supervisor na ito sa amat digdi sa syudad kan Iriga. Maray nga nito nagmaluoy na sana si Konsyal Rosorolpo ay kung dahil nga nagparapakiulay sa ko, dahil nga makaka-receive itong supervisor na ito. Pinaluwas pala nga yan, nakalib, ito pala awol. Ini po ang masakit pag-arog na kaya na sistema. Kumbaga, dahil pag-arugon kaya, herak man, duman sa mga mabibiktima. O, ining pinipressure, ang aki, ay bakong arog kaya na minsan, iyo po yan ginigikana na kumbaga so pangarap, pangaturugan kan aki, imbes na mapakarahay sa puturo, naraot. Masakit kayo ni nawara nga ni sa puturo niya, nag-suicide. Dahilan sana sa thesis na dahil niya nagibo. Pwede pa man itong kumbaga gibuhon otro. Ako man tong ulang para dahil sa makagraduar, kumbaga sa sunod. Kaya kung iisipon na kunyan so akin na depress, bakong arog kayan, herak man kan mga aki na nadidepress pag abot sa pag-eskwela. Lalong-lalo na ngunya ng mga panahon. Abang sakit baga, pagkatapos mo nga ni pag-eskwela, madidepress ka mayo kang malalaugan na tultol na trabaho, kadakol bagang mga graduado, pasado, digdi po sa tuyang nasyon, mayong mga trabahong tultul. Bakong kumbaga nagkakaigwaman sa iba ng trabaho, bakong akma, bakong tugma duman sa indang pinagtapusan na kurso. Ninipuan isipon kan Department of Education, kan mga nanunungdan, talagang masakit maghanap ni na trabaho, digdi po sa tuyang nasyon na dawa kita pasado na, kung mayo kitang pinagsasabi kan iba na puting kabayo. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Dakol po ang mga graduado niya na digdi sa Pilipinas na iba, halimbawa, pulis, nagiging security guard, pero pasado yan. Iba nga ni, naglalaog na lang na alalay kan politiko o kaya sa insurance para masana magkaigwanin na trabaho, dahil maging standby, dahil nag-iina. So teacher, halimbawa, pasado ka sa LPT. Kapig para burubag o sanaman ka, ito PIBET, Professional Board Exam for Teachers, hasta naging LET, Licensure Examination for Teachers, ngunyan, Licensure Professional Teachers. Ayaw man nababago. Actually, kadakol, ang pagbabago, kadakol nakakapasar. Ang problema, mayong mga trabaho. Ani ba, nagpapara volunteer mo na. Mayo man sweldong tultol.
Ini po ang dapat hanapan tawan solusyon kan sa tuyang gobyerno na unemployment tigdi po sa nasyon Pilipinas. Kadakol kitang mga pigpaparaurulayan dyan sa Kongreso, sa Senado, ining impeachment kay Vice President Sara Duterte sa mga priority programs lugod na inatatawanin atensyon kan mga congressman, mga senador. Ang inaasikaso paninda so mga budget insertion, mas pinapaurog ba so personal nindang kapritso sa buhay. Dapat mag-isip po kayo niyan mga Pilipino sa mga nangyayari sa tuyang nasyon. O adaw, an impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte na lista sa tubig. Pagpaparalaanan baganin panahon, gastos kan sa tuyang gobyerno, mayo man nangyayari. Tapos ibinabasura sana kan Korte Suprema ang desisyon. Dapat mag-isip po ang mga Pilipino kan mga bagay na ini. Nagarupig uuto sana kitang mga namamanawaan kan mga nangyayari sa Pilipinas. Paano mapapakarhay ang sistema kan paggugobyerno sa satuyang nasyon kung itong mga inaasanin ta na pwedeng maging ehemplo, modelo, maserbing tultol sa satuya, ito pala mapara paribong-ribong sana. Diyan sa Senado asin Kongreso, ang mga congressman asin ibang senador. Kaya inutil po na ang inaasahan tang pwedeng makaresolver kan sa tuyang mga pangangaipo, problema sa Pilipinas, iyo palugod ang patunod sa satuyang nasyon. Kaya ini sanang mga boro budget insertion na ini. Kadiri baga personal na interes kan na ibang congressman makadakol nin budget tanganing dakol man ang sendang proyekto, dakol man ang gunting ay indak dahil kita wag para istoryahan kan mga nangyayari po ta herak man sa tuyang mga Pilipino. Igluloko kita kan kapwa Pilipino. Paano mag-asenso ang nasyon Pilipinas kung ang mga Pilipino man sana ang nanluloko Pilipino. Pero panahon kan hapon, Pilipino tago, Pilipino tukdo. Para pakilaban kita sa nasyon kan China, so sa diri tangani, dahil napapakarayan paggobyerno, ang sistema, dapat magkasararo po ang mga Pilipino, pakarayon ang mga programa kan sa tuyang gobyerno, arog kan sa Department of Agriculture, pakarayon ang mga programa sa pag-uuma, tanganing matabangan sa mga parauma. Bakong pagabat ang gobyerno sa mga parauma. Pagparasabiyon ang 20 pesos na kada kilo kan bagas, samantalang suparoy nag-8 pesos na sana, ay inda. Ginagamit sana po ang mga pakulong yan, panahon pa kan karampanyahan, bag-unagin Presidente Bongbong Marcos Jr. Hasta yan. Hain, pinaghahanap po yan kan mga namamanwaan ang 20 pesos na kada kilo nin bagas. Igwaman, 29, bokbokon pa ang pinapabakal kan National Food Authority. Ay istikan NEA na bako man NFA ang nagpapabakal. Kaya na talaga, sarala na bagang sistema kan paggugobyerno. At ang NFA, so bagas, ang mapabakal, NEA, 29 pesos, bukbukon pa. Kalukuhan po baga ang mga pinagigibukan na ibang mga yaon sa gobyerno. Tapos ang mga proyekto kan NEA, digdisan na sa mga line canal, tigwang mga reprap, nagkakaburulwag sa nabaga, hain ang darakulang pundo na ginagastos dyan. Inaaralibwag sana, madali yun magkaraot. Ay ano ng mga proyekto po yun, kan sa tuyang gobyerno. Pag-abot man sa departamento ka na salud, hain ang mga bulong, dyan sa mga rural health center, mayo man mga bulong, ano ba? Ultimo nga ni dang an kapwerte, mayong losartan, kandisartan na pinagtatao sa mga medical mission. Kaya ini po ang dipisil. Tapos maghagad ka nin tabang sa mga arog ka ini, foundation, kan mga politiko, ita, abang sakit, kan proseso.
Mabubuisit ka lamang, piniperwisyo. Kaya minsan, hindi na magparaasan mga namamanwaan sa mga pakulo kan mga politiko sa Pilipinas. Sayang kan, kumbaga, kumpiyansang itinatao sa mga politiko kan mga namamanwaan na pwedeng makatabang pag-aabot kan pangangaipo. Mag-isip-isip po kita kadakol na mga pwedeng gibuhon ang Pilipinas na mapakarahay ang kumbaga serbisyo sa mga namamanwaan arog kan ini kun igwa kitang mga hospital lambang banwaan dahil na pagpadipisilan magkuhanin doktor na kung bakong available sa doktor dyan sa lugar na yan kuhaon sa doktor sa ibang lugar para mapadali po ang proseso, ang serbisyo sa mga namamanwaan. Tapos, baga naka-online na. Arog kayo ni, ano ko dyan, may bulong ka mo, arog kayo ning bagay, arog kayo ning bulong, pwede na. Baga ang mga resita, dahil na magpapila dyan sa mga botika. Naka-online na, pwede ka nang mag-order online. Nganing day na magpadipisil, yan po ang dapat gibuhon kan sa tuyang gobyerno. Bagong pigpapara padipisilan, kay ito baga, pigpaparahapot pa sa booklet, kung ano-ano, ang pinagigibo. Kaya ngunyan, baga day na pwedeng pagparabukleton, ang booklet kan senior citizen, nakadakol kaputan sa mga drugstore, sa mga butika. Tapos pagpapilahon haloy at priority. Ano ang problema sa satuya? May mga lay na priority pag-abot sa tindahan, pag-abot dyan sa mga butika. Maayo mambagang nangyayari sa mga priority kung minsan. Ang iba nagsusunod, pero ang iba kadaklan dahil man nagsusunod dyan sa mga tindahan, sa grocery store. Ay kabihira kan mailing mong nagsusunod digda syudad kan irigan, iba mga pagsasadiri pa nin Chinese. Priority, nawawara sa priority lane, ay mabubuisit ka talaga. Pag-arog po kayan ang dalagan, may lane na dapat utubon. Parehas man yan kan mga suro subsidy sa senior citizen, pag-abot sa pagbayad ng ilaw o ining sa kuryente, tapos sa tubig. Nga ni sa Barit sa Santiago igpaparahagadan baga kon na ID kan senior citizen nakapangaran ba duman si sister-in-law itong sa water bill ka na Barit ayon nga so ID ay inda niya ako para alaan man niya ako magparabit-bit kan bako man akong senior din parahanapan kayan pwede man ang Xerox kayan saka araman nindang senior na ito. Ini po ang dipisil na pasistema sa tuyang nasyon. Imbes tabangan sa mga daing sukat, nangangaipo, daing natatabangan na sinda, basta marayan buhay, mga nasa gobyerno. So mga nasa laylaya na sabi ni Vice President Lene Robredo, nagpaparakalay-kalay. Rakman baga, dapat inipuan isipon kan gobyerno, bakong sinda, sige sanan pasiram-siram. Pag nakagibunin ka sa alan, dahil man nagkakakarasuhan, ang iba, linilipat siya na sa pwesto. Sa ibang posisyon, kaya mayong mangyayari kan Pilipinas, pag-arog po kay ni permanent sistema. Tapos kung arin pa sa mga kalukuhan, mga parahabon sa Pilipinas, yung bagan pinapadanay, kaya nagruruluwas na baga. Kung naayon sa mga koraptong opisyal, yun gusto kan senda mga pag-iriba. Kaya minsan, mawawaran ka ng tiwala digdi sa mga namamayo sa nasyon Pilipinas, sa ibang mga leader. Pero ano ba, mga tultul pa man, kaya lang kadaklan po pag nasa gobyerno. Namumulitika, yun na yan. So sabing, ang gustong sabihin kan politika, puputikang ka, lilibakong ka, titikasong ka, kakanan ka. Ang mga politiko kaya, ba, tikas man. Sa wakas na buhusan na po ang waras.
itong tulay. Kaya sana maghalat-halat na lang kita kan pagtagas. Mga pirang simana, maka September, pwede nang umagi dyan. Kan mga bihikulo, matagas naman yun. Ay na magpaparasakripisyo kan rural daw hasta Biyernes poon alas 6 hasta alas 9 nin pagkaaga maagi. Pagapon naman alas 4 hasta alas 7. Maray kun aldaw na Sabado asin Domingo ini sana puan na bago open and Green Bridge o itong detour diyan sa Waras sa San Agustin sa siyudad po kan Iriga duman para sa mga motorista. Hoy, kumusta man plan ki Mayor Tenda Nabar kan San Fernando, Camarines Sur. Asin man ki Margie Simata Ramos. Diyan sa Pamukid. Kasa sa tuyang amigo ki Kagawad Cres Bersabe kan Banwan po nin Minalabak, Camarines Sur. Hoy kan saro nagbisita kita diyan sa opisina ni Mayor Nonoy Ibasco kan Banwaan po nin Bula. Sampiraw na bagay itong matakan punong barangay, itong kapitana sa sarong barangay nagpaparahal at iwa siyang mga project kayo na i-request para sa alkalde. Kundi sabi kay itong sekretary, halat-halat mo na nga, iwamak mo yun, masarong oras na halat. Ay pagiraray na-entertain ni Mayor Nonoy Ibasco ano man na. Kaya naghali na lang po ako baka niya ako dahil man sana ako ma-entertain ay ano ng opisina yan. Mas maray pananggad so sayang magurang si Mayor dating Mayor Migay Ibasco ito automatic. Igihiling an mga malaog kun media mga latalat pero makakalaog ka kundi kunyan iba man ang sistema dyan sa Banwaan Pukan Bula. Ano daw taarog ka yan? Pwedeng ihapot ko yun ki dating Mayor Migay Ibasco. Ano taarog ka ng sistema ni Mayor Nonoy Ibasco? Rayon nga yan pa sistema. Herak man po duman sa mga nagtutuyo sa imo Mayor. Yan kung harayo man so barangay na pinagalian kan kapitana tapos pagpaparapahalat ay ano man ay man nga ni wag para abalahon ang mga transaksyon diyan sa Banwaan Pukan Bula. Tawan kumpirmadong nagadaan mantang 7 ang erido sa nangyaring insidente ni na subot illegal na drug racing na imbelton mga hobenes sa barangay Poblasyon ang Patuan, Maguindanao del Sur. Basado sa initial na report halis sa mga otoridad nangyari ang aksidente kan makabangga ang nagkapirang motorsiklo makalis na makabangga sa sarong tricycle mantang nagkakarera sa tinampo. Huli sa kusog ka na banggaan, binawian in buhay ang sarong rider na sa pinangyarihan kan insidente huli sa grabing tama sa payo. Mientras tanto, 7 iba pa ang dinara sa ospital kung saan ang nagkapira sa mga ini kritikal ang kamugtakan.
mahiling sa retrato, grabe ang danyos sa mga motorsiklo na nagpapahiling na marikasan sa indang pagbiyahe kan mangyari ang insidente. Siyempre, nagkakarira ka mo man daw. Padagos ang investigasyon kan ang patuan PNP nganing maaraman ang mga imbelto asin maaraman kung igwanin mga individual na responsable sa insidente. Pero minang igwa, nag-araksidente nga ni. Langan man nag-araksidente, drag race ma yung imbelto sa baranggaan. Nakatalaan man na magpasiring duman sa nasyon kan India si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ngunyan aldaw para sa 5 aldaw na state visit. Sinabi ni Assistant Secretary Evangeline Ung Jimenez Dukrok kan Office of Asian and Pacific Affairs na nakasunduan ang piglalauman ng mabilog sa pagbisita. Kaya ba subuot sa mga kasunduan ng kooperasyon sa lay, culture, science and technology asin dakulpang iba. Obheto kan pagbisita na pagpakusog sa partnership kan Pilipinas asin India asin pareho maging aktibo ang duwang nasyon sa mga oportunidad para sa mas makusog na security, economic, science and technology asin people to people cooperation. Iba sa mga highlight nin pagbisita kan presidente ang mga pagpundo sa New Delhi asin Bangalore. Maging parte man kan aktibidad kan presidente ang pagkikipag-ulay sa Filipino community sa New Delhi asin meeting kay Indian President Draupadi Murmu asin iba pang harlangkaw na opisyal. Nadakol na mga mehoras ang madara ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa pagbisita kay ni duman sa nasyon kan India. Ano, antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Ang galing for everyday.
Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Po kita rig di sa tuyang programa, igwa na kitang 47 minutos, makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Kaya na po kita sa horing porsyon kana sa tuyang programa. Daw kita sa pahayag ni Senador Erwin Tulfo tiga suwestyon na tangkason ang purpose iribay nin pangkabuhayan sa ibong na garolimos an ipigbariwas kan gobyerno sa mga tios kada bulan sa paagi kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o purpose pangkabuhayan na sanaan itaw. Inaan suwestyon ni Senate Social Justice, Welfare and Rural Development Committee Chairman Erwin Tulfo aning matapos sa sinday na maabuso ang programa kan nagkapira. Sinabi ni Tulfo magin ang pirang miyembro kan purpose na nakaulay niya kan siya pa ang sekretaryo kan Department of Social Welfare and Development ang nagsabi sa iyang mas mainam na kabuhayan na ni bariwas sa inda imbes na ayuda. Wasa ginagamit man kan mga politiko pati ang purpose.
Sigon pa sa senador, bakong patas sa mga low-wage earners, siring kan mga security guard, janitor o kasambahay na dai magkasi ang sweldo alagad warang bulanan na ayuda sa gobyerno siring kan purpose huli bako sinda kwalipikado. Dugang nitulpo na isosestyon niya ini kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. as in DSWD Secretary Rex Gatchalian in kaso maghilingan sinda. Magpasar na nin bill na ribaya na ang pangaran kan purpose. Ibuho ng 5 pesos. Napipis-pis na bagan gobyerno kan mga programang ini. Sa may purpose na, may tupad pa, may listahanan pa, may akap pa, puro na sa nabaga. Ay mo na may AX pa, puro na sa naayudan pinagtatawkan gobyerno. Ang problema, nagkapira sa naman na ninaarabot. Liwat nag-apila ang Philippine Constitution Association sa Korte Suprema na liwat i-konsiderar ang desisyon kaini sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Nagpahayag man sindanin na pagkaadit na nasambit ng desisyon iyon posibleng magbugtak sa delikado sa balanse kan puder protektado kan 1987 Constitution. Sa apat na pahay ng statement na pinagpirma ni dating Chief Justice Reynato Espuno bilang chairman kan Pelconsa, sinabi kay ni kan grupo na dapat pag-adalan ang desisyon kan Korte Suprema dahilan sa posibilidad na pigbalga kay ang prinsipyo kan separation of powers and man exclusive authority kan House of Representatives na magsagibo ng impeachment proceedings. Kaya din nagdagpa kan grupo ng Korte Suprema iyon nagdesisyon nin mayong anuman na basehan hali sa trial court o court of appeals asin nag-aasa sa naman sa mga huna asin bakong verify na mga report. Nangapudan ng grupo sa Korte Suprema na liwat pag-adalan ana mga kapansin-pansin na katotohanan kung saan ipinagbase ang desisyon tanganing masiguro na ang katotohanan iyon tunay na panalmingan sa katotohanan asin magin matatag ang desisyon. Nag-aasa man ana Pelconsa na liwat isa sa alang-alang kan korte ang pagpapautob kan 7 bagong panuntunan na nakakaapektar sa proseso kan impeachment sa Kamara. Sigon sa grupo ang pagpapautob kay nian isi iyon direktang pagbalga sa provision kan konstitusyon na nagtataw sa naman in kapangyarihan sa Kamara kan mga kinatawan na mag-impeach. Kan nagtalikod na Hulyo 25 pinagdeklara kan Korte Suprema na bayulasyon sa konstitusyon ang mga artikulo kan impeachment laban kay Vice Presidente Duterte sa sarong unanimous na desisyon. Aram na kung nga tatarog kan ginibo. Arami na. Papararibong sa nanindoan mga namamanwaan na Pilipino. Natindiran man ka na rinibong mga individual na pro-Palestinian protest sa Sydney Harbour Bridge. Ang nasambit ng hero protesta na inaprobaran kan Supreme Court ka na Australia sa mga daw bago na aktibidad. Maski na may pag-uran dai ini pinag-alintana kan mga nag-atindir kung saan nakasurat ang mga kataga sa karatulan na may mensahe sa mga politiko na punduho na ang gyera. Nahiling man sa protesta si WikiLeaks founder Julian Assange asin pirang mga bistong personalidad sharing ninda federal members of parliament Ed Housik asin dating NSW Premier Bob Carr. Oring pinagsarado ang Sydney Harbour
Bridge kan 2023 kan isinagibo an World Pride na inatindiranin labi sa 50 mil na individual. Yaman lauman an mainit asin magayo na panahon sa mga masunod na semana digdi sa Kabikulan. Sigon kay State Weather Bureau Jaime Bordales sa paglarar kay ni asin na Philippine Area of Responsibility asin lauman na warang maraot na panahon na makakaapektar sa nasyon. Mamamatian man ang southwest monsoon o doro sa bagat sa northern Luzon asin sa Bicol region. Bahagya man na magkakaigwanin na mapanganuro na kalangitan, mga biglaan na pag-uran, pagkitkilat o mga localized thunderstorms, alagad hababaan tsansa ang pagdevelop kay ni sa riyon. Lauman man ang nasa 24 hasta 32 degrees Celsius na temperatura sa riyon. Sa kadagatan, sa Kabikulan, lauman ang banayad na mga paghukol sa mga magpapalaot na ligtas na magpasiring o itong mga mapalawod sa alagad magbantay asin maghiwas sa mga o mag-iwas sa mga areas na igwang warak-warak na thunderstorm o kitkilat na pwede sir makabilog nin duros asin hukol. Masunod na aldaw lauman ang magayon na panahon sa Bicol region kung saan pwede sir samantalahon ang mga outdoor activities. Minsayon man kan opisyal sa publiko na magin marhay ang panahon asin maglikay sa posibleng mga extreme heat incidents huli sa magin posible man ini sa presenteng panahon asin padagos na magantabay sa mga abiso kan pag-asa. Kaya nagrolom-lom na naman baga. Day mahadit ang satuyang mga kababayan, sabi kan pag-asa. Mayo man na raot nin na panahon. Heri duman ang duwang driver makalis ang nangyaring aksidente sa barangay San Lorenzo, Tabaco City. Sigon kay Tabaco City Disaster Risk Reduction and Management Office, Helasio Mulato Jr. nakaresibinin apudan sa indang Operation Center alas 12:36 nin pagkaudto mapadapit sa rong vehicular accident na nangyari sa National Road kan barangay San Lorenzo, Ciudad kan Tabaco. Pinistuan mga biktima na sa rong 53 anyos na driver kan tricycle asin residente kan barangay San Lorenzo asin sa rong 24 anyos na driver kan motorsiklo asin residente kan barangay Panarayon, Bakakay, Albay. Dagdag pa kan opisyal na tulos na nagresponde ang sendang response team asin dinaraan mga biktima sa ospital para sa magkakanigong atensyon medikal. Dugang pa kan na autoridad na basado sa CCTV kan barangay na mahihiling na parehong igwang sala ang mga driver kung sa dapat igwa ining mga paghiling in kaso maliko o ma-overtake sa mga tinampo. Sa presente nagsapo nin mga gasgas sa lawas ang duwang driver asin nasa ligtas man sindang kamugtakan. Pinahayag man ni newly elected Metro Manila Council President na si San Juan City Mayor Francis Zamora na madidipisilan ng gobyerno na maipautob ang total ban sa street parking sa mga tinampo sa Metro Manila. Sigon ki Zamora, madipisilan na maghanap nin parking ang mga bihikulo maski igwang mga NR roads kung dagos nang ipagbawal ang street parking sa bilog na Kamanilaan. Puan subot na igwang pagbubugtakan ang mga bihikulo sin motoristang matatamaan kan parking ban, partikular na kadakol na nagpapautob kaini sa Metro Wide. Dagdag pa ni Zamora na sa presente permi man na pagpautob kan pagbabawal kan street parking sa mga main roads
mga tinampo na nakakamati nin traffic congestion asin magin sa mabuhay lanes alagad sa party kan mga inner roads na rayo na sa epekto kan trapiko pwede sir na subot mapadarahan kan mga bihikulo. Ginawan doon man kan opisyal na igwang sa diring ordinansang ipinapautob ng mga syudad sa National Capital Region na iyon dapat sunodon kan mga namamanawaan kay ni mantang igwang manlain-lain na demographics ang mga syudad kun kaya madidipisilan sa implementasyon kan total ban. Yan tras tanto masa irarom sa ararom asin mabusising pag-aadal ang mga nagin swestyon hali sa mga pag-uurulay asin magkakaigwamanin pinal na memorandum ang Department of Interior and Local Government katuwang ang iba pang ahensya pag-abot kan bulan in September. Garo eksena halis sarong pelikula na tuminambad sa publiko makaliyas nan sarong video nin sarong lalaki na tinamaan bako sana sarong beses kundi 2 beses sa gilid kan National Highway duman sa Kidapawan City ang nag-viral. Pinisto ang biktima na si Froilan Panagaan na enot na nabunggo kan lunadan ang tulos na narespondihan kan Kidapawan Rescue 911. Lagad mantang pigbabalyo sa stretcher biglang nagbutwa ana nagdadalaga ng motorsiklo asin nabunggo giraray si Panagaan sa mismong atubangan kan mga rescuers. Mahiling asin madadangog sa video ang kuraw kan mga nakahiling kan kagimbal-gimbal na eksena. Pero kay Panagaan iridumanan saro sa mga staff kan Rescue 911 na nabangga kan motorsiklo. Initial na investigasyon kan mga otoridad pigtutubudan na kainom ang driver kan motorsiklo na tulos ining inarestar kan mga otoridad padagos ang investigasyon kan Kidapawan City Police Office dapit sa insidente. Dahil inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya sa pagpaabot nin informasyon si Jonathan Oliva. Lado technical si Chabe na Obra. Duman sa transmitter si Engineer Abelin Don Toralio. Sa mga pong chief technician asin man si Tony Matic Saison. Kuman po si Philip Serdan Baracena nagpapadyos mabalos kan sa indong deng sawang pagantabay.